Hey UP family, we are doing a $500 Mother's Day giveaway. To enter our giveaway, you have to be registered with UP Group Money. All you have to do is follow these 3 steps and you'll be in the draw to win $500 Mother's Day giveaway. All you have to do Ia, le tu nei tai o fau. Hele ia mataina la le tatou fasoa ma le tatou famalosi nei tai. Ia ole a se yo tatou a mata mo I se talo. Ia, yo vale tu o lo matou tama. E mo lava ona matou vivi ia e ila ufio. E mo lava ona matou fafo ia tu le taulanga o le loto faaftai ila ufio. E ala le lau tau singa o lau puipuinga malau leo leonga ilo matou ola. Ua mawhai ei o na matou aulia mai maala whai mai le mala mawhau o le nei aso. Le nei aso o e foai, le nei aso o e whaopopo, I aso o lo matou ola. A o matou no nofo mau le nei lalolangi, e le tu mau e le whai fo I mo I matou, lo matou watua. Ua uma ona e saunia le nofoanga e sili mo I matou. O le ola lea e whaavavau I lo malo, o le malo lea na e saunia, ai le whaia le larolangi le nei lo matou watua. Ia matuavi ia, mavi ia o lau o fio, ia I le nei tai au fau, ma le nei aso matang o fie. Ua matou wala whai mai ei le malama fau, le oso ai o le la ilo na mafana, ma le matang o fio mea uma o le lanu lau ava. O la au I o la tau lanu ese, mātou whaalongo fo I o mātou talinga, I le tau sangi mai o manu whelelei, wa la tau whaamanatu mai ei a te mātou, o I mātou o le pale lii o au ngā ruenga, e au lava na mātou whaafo iae, mavivi I atu I lau fio, ma whaafo I atu lovi inga, wa o le pongai o le mafuaanga lea, na e whaia ai I mātou. Ona o sauvi inga lo mātou atua. Tama o le au sauni o te tautala I lau upu le tae au nei lo mātou atua. Tama e o te le tautala I se upu pe tasi pe lua I le tae au le nei. E mumu a lava ona o wala au I lau fio I lau fiso swani.
Awa o se ngaluenga e whaia fua, pe au noa malaua fiu. O se ngaluenga e whaia fua, pe au noa malaua nganga pa ia. O au ana o se tangata, o te vai vai, o te leiloa o se mea. Leala le tama. Wow, te talo ai. Ma vala awa e lau se o swani te. Tama. Lilingi mailo o nganga pa ia le tai anei. Au ina mailo o nganga pa ia whetalai. Se ia moli o lau upu le tai anei. Ia ai o, whina alo maloto. O lo nu umo tangata, ane au whatu tua umo tai anei matu. Tau lawa ina ia whaonga maili mea whainga alo ngari tangata vai vai. Whaonga maila u leo whaonga alo ngutu. Whaonga i foi lau favor mata uatu. Ai whetalai oe le tai auni. Ia ni hina sia nganga mo lo malo. Ai o le sili. Ia wha malo sia i le tino ke iso. Lau e ka le sia pa ia i le tai auni leita. Ia mataina e lau fio le nei whasoa. Le nei mata upu no mata uatua. Wha iu e lau fio mea uma. Fo i atu le vi inga. Ia te oe no mata utu. Ai tu mau mai le whatau vai a te au. O lau o wauna. I lau suafa mamalu, lau suafa pa ia, lau suafa maua lunga. Le suafa lau tele, le suafa lo loto. Le suafa o lo tumu i le alofa. Ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo mata o li o Yesu Keriso. Ua o tatalo mavala awai nei tai afo. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ele tua nei tai afo. Fatalo fatu male nganga falo alo. Ia i lau tapo inga sa moa nei nga sofou. Fatai le tua lewo tato wala fai mai. Ni whanunga lei. Ia ai le o afe maini mala mani whaanonoanga. Ia i loto soifua masomata wola. Ia vi ia la le tua nei tai a fau fatalo fatu. Le au whainga ruenga pa ia le tua lo whapena o na tala whauto. Ia i tua fia hao te aurone. Ia whapea tulu inga umo o le nei la rangi fatalo fatu. Ia te ori tangata o le tua. Ia malo wharitua nei tai a fau malo le on sai. Malo le fatoa toa. Ia i le ngā ruenga le tua. Fatalo fatu fo di tino Keriso. Le au pa ia ma le au pele le tai au nei. Ia malo soifua manuia malo tatalo. Ia o lau tatalo. Ia lea o lo tatou tau whai maua whatasi ai le malosi. Ia tatou te au nai pea i le tua i le aso. Ma le aso. Ia a o lo maua loto soifua. Ia maso mātou foi ola. Ia fatalo fatu foi. I wo mapaanga grupo Kingdom TV channel o fea lava e maua maile nei ala leo man nei por kalame nei tai au fau. Ia fatalo fatu male nganga falo alo. Ia te oe nei tai au fau. Ia vi ia le tua. Fia fatalo foi sunga ia freti. Ia male faletua ia tise. Ia a mise o le ai ngaloto i mangele le alofa tu no manisi o na la. Ia mese fo le tino Keriso. Ia fatalo fatu male nganga falo alo nei tai au fau. Ia malo talo malo le tapuai. Ia le ngata fo ilea. Ia onisi o lo o e fau fo nei tai au lau sisi la mai. Ua pe o se eskengi lo tau mai nei por kalame mai nei faso. Ia fatalo fatu ia te oi. Ia le nganga falo alo. Tele ia le whangaloina. Ia sio mātou tama ia Elia Tawai, Amerika Samoa i Pua, ia whatalo whatu ia te ori tangata o le tua, e le manatu manatari tonunga, ia o lo o maua pea, ia le soifua lau le lei, soifua malo roina ia te ori tangata o le tua, le talo, ia maua lau tō wha, alofa le tua, ia toi tuturui, ia lo soifua, ia uale tausia o le lafu mamoe, ale atua ia malo soifua manuia, ma lo le langi mama ia ile nei tai fou ele ia mataina la le tato polo kalame ia e fa malulu atu ona wole au ai mai ia sia wo
sa masani ona mātou lua atu I tae au ona o e nisi o tuatuangia ia o whea ngai mai ia ili nei tū lao le aso ia maloso I whomanuia malo langi ma o le a tatou a ngai sa o loa I le tatou mata upu I le tae au nei e le tatou nunga o tala uma I te tono le fionga pa ia le tua pei foi la o le mata upu le au te fia tau tala I le tae au nei o foi lea oni o se vaenga tele lea mo oe ma o male au keisiano ia I aso nei ua tatou iai o aso nei ua tatou iai tatou tele o to iai ini aso lelei leo ua tatou iai aso ua ka vale atu ai le lalolangi I le whaatau nuuina o fuafuanga le atua whawheo na tatou iloa tatou te iloi mea leo o tutupu I le sio manga I le aunga tupulanga ma le taimi nei wa tatou iai le kele o mea leo o sui mai lea mea sui mai lea mea sui mai lea mea sui mai lea mea o I o lo o amai ai se wha manatu mo oe le keusiano ma le tangata whatua tua I le tae au nei o I le taimi e whaea e o tātou ulu I le langi. E leo toi o se taimi tātou te toi whaata mala ai. E leo se taimi tātou te toi e ka whawhao ai mo ka kouewa ai. Ma whai ei mea tātou te loto I ai. O le taimi o oe le keusiano mahau ma le au whaatua tua le tino keriso. Uso matua whaafine le au pele ma le au keusiano ma le au whaatua tua I le tae au nei. O le au ngale o porukalame nei. Ma le whaasoa ina o le upo le atua mai lea platform I lea platform ina ia e toi whaamanatu mai e te oe. E toi whaamanatu mai e te au aso I wakako iei. Wa tātou iai I aso o le whaatau si unga o aso e ngata ai. Whawhewheo na tātou loa. Tātou te loa I mea I o te tupu I le sio manga. Ma mea I o tātou wawa ai atu iai. Leo o te tupu I le arolangi I taimi nei leo o tātou te iai. E whape ngala o le au ngala na o le tusi leo te fie whaso atu ai le tae au ne o lo o momoli mai ai o lo afifi mai ai se whamanatu mo oe le keusiano o oe le tangata whaatua tua le tine o keuiso le aupa ia ma le au pele I le tae au ne o le ale tātou me whai wo I le taimi tātou te whamaoni ai wo I le taimi tātou te tutu whaatasi ai tātou ngalu lue whaatasi e whaia le fina ngalo o le tua o le le vaenga lewa vala o le tua ia te oe te ngalue I lana ngaluenga whaamaongi I ngai le mewa vala o le tua ia te oe le anga o le tātou malanga e tātou te leiloa le taimi, le aso ma le tu aso, e a fio mai eilo tātou ali I whaola o Yesu Christ. Ai a tātou wawa ai, I mea I o tutupu li sisio manga, ma le lalo langi leo o tātou iei, I ona po nei, o lo whamanatu mai ei a te oe lea, e te mai moa mai le tae au nei, ma hau fo I lea o te tautala atu e tae au nei, o lo whamanatu mai ei, ua I le whaito toa, le toia fio mai o le tātou li I o Yesu Keriso. E lua la mea tau ona tātou tā pena iei, mo tātou whaatali iei, po wheo mea ie lua, e mua o atu ia te oe, pe e o mai fo ia te au mea ie lua, leo te whia tau tala iei le tae au nei. O le mea mua, o le oki, o le mea longa lua, o le sitianga, o mea ie lua, e le o I loa e le tangata po wheo mea I e lua e mua o mai e te o e mua o mai e te au. Pe mua o mai le sitianga o lea kau ke ola. Pe mua vala au mai le tua I loto soifua malo ola. I le oti o ngā kako o lea a le I o mai le sitianga.
o le au ngā o le vaenga lea. Ma le mata upu leo te fia tau tala iei le tae au le. Le anga i tangata le tutonu o le tala lea. Na ie le tangata na sauni. Na ie le tangata le i saungi. O lo tau tala i tangata i tō lua. O le ase fe au, o le ase ata mō tātou. E au ngā tele le tala lea mō au. E au ngā tele le tala lea mō ele te mai mō mai. E au ngā le tino keriso. E au ngā le au kerisiano. E au ngā le au fatua tua. E au ngā le tino keriso. E au ngā i uso matua whawhine. I le ali. E au ngā le au fatua tua. E au ngā le au paia. E au ngā le au pele. Se e sila fia i mauiloa. Po o fea o i tu o tangata i e ko lua. Le to ai ngā tangata. Ngā ielo ka ngā kama ielo tangata. Le ngata i lea, e te sila fia ai mauiloa. Po o fea o i tu i e lua. Le te iai, le ke ka penga i mai e sa ungi ai. E lua mea ia e, o peo no fai atu. O le oki, marisi ki anga. O fea o mea i e lua. E te tau ona tātou tā pena umai mea i e lua. A wala au mai le tua e ala le oki oki. Alu fia fia. Wa e loa le me te oti wa e alu iai. Fa mai ala pa skolo paulo. O lo woki o lo manguia lea. Au e ke fefe le oki. O le keru siango e le fefe le oti. O le tangata fatua tua e le fefe le oki. Aisea, le fa mai ele pa skolo paulo. Fa mai o lo woti, o lo manuia lea. O le oki e le keru siango. O le oki e le tangata fatua tua. O lo nga manguia nga. E fa mai paulo. O lo wola. Ua ia ke riso lea. E le aila se mea kasi. E fefe e tangata fatua tua. E fefe e tangata fatalitali. Aisea, langa o le ka penga. Ai vava ai le tala le la faitau atua. E lua tangata. E loa e lesi tangata le mea e alu iai. O lesi tangata. Ngake le loa po fe alu iai. O fele me le olai, le ola whaakasi ai lungo le lalurangi nei. E whapena o ele te mai moa me le tae au nei. Ma u le kaukala ku i, le kake ei mai le lalurangi tai mu nei. O le fesili, o e loa le me te oti e alu iai. O e sila fia le me a e oti e te alu iai. Ia ke aua ia, o ke loa. Leo o lole mea woti avala au mai le tua nge au woki au walu ke lole mea ke alu iai. Ai a fai fo o nge o mai il si tianga si kia le kale si e ke viso o ke lo fo mea ke alu iai. Ai fa fea o ele te mai mo mai tai au nei. O ele te le teli e ina Yesu. E fai mali ima fa ola i lo soifua. O mai le oti e te o e ke lole mea ke alu iai. Ai a fai o mai si ki anga i se kai mi o le aso ngai po o ngā ngai e kei loa e ke alu si te anga. Ne a inga o le atua e le tae au nei. O le fe aunga le te tonu i leo te fia whasoa toai mō ka kou malawa. O le wha malosi mo le au kensiano, o le wha malosi mo le au whatua tua. O le whamalosi mo le tino ke riso. O le whamalosi mo le au paia. O le whamalosi mo le au pele. O le whamalosi mo uso matua whawhine i lea li. Are you ready? Ua e sa ungi. Ua e ta pena. O le kerisiango e sa ungi. E le fefe. O le kerisiano o sa ungi. Nga kei loa le me alu iai. O mai le wala au o mai le oti alu fia fia. Aisea, le anga o lo woki po lo maliu po le wala au mai o le tua ia ke au. O lo manguia, o lo manguia. Ai a fai foi o le sitianga. O mai le sitianga kako woi, o lo manguia. O mai la mei e lua. Au ange i whake ia oe. Au ange i maua mai oe. O lai se le mea lake iai. Le anga o uma mai ai tangata e ko rua ia o uma mai ai aka ua. I fea,
ile lalolangi ngai ka ke ola whakasi ai. Le la whai tau atua tusilea. Whai atua ile whama, ole kala masangi. Ole kala ua leva ngai whaalongo iai. Mai whaalongo whaafia se fulu iai le tala le. Ai ole au ngā ole tala le tai au nei, sa moa male au keusiano. E toi whaama natu atua ia te oe. E toi whaama natu mai iai ia te au. Ei, ku mau le mewa iai. Auange e koe alu ese, ma le mewa e taritonu iai. Auane e toi alu ese, ma lo whaatua tuanga. Ai sea, leanga lea wa e sila fia maui loa, o le manguia. Ifea, le malo le atua i le ola e whaavavau. E whaavavau le ola lea, e ke ola fia fia ai le ola lea. Ai e foi le ola ea. E foi le ola e eile taunu unga leanga. Le wha mai e kangi e ngā a. Wa mai eile lili vau o nifo. E whaavavau le lili vau o nifo. Ifea i se oli. E whaavavau. Aua ne e whapenga se kausanga. Penga se asu se kasi. Penga se vaiaso, penga se masinga. Le ai e whaavavau. Aso uma. E te iai ina. Pe a e le saungi la mai ka penga. Are you ready? Ua e saungi. O fea o i ku ie lua e ke alu iei. Pe a whai o mai le oti ma le wala aua le tua i loso i fua malo uola. O fea i ku ie lua. O e i loa o fea o i tu ie lua. O fea o whaavavau ie lua e te alu iei. Pe a o mai le oti. Saungi. Aua e te fia i tu ina nau. Ma mea o le kingo ringei, o le oa marika mau a inga. A ia e nau ina ia e maua le ola e whaamavau. Tai peila o le kala lela o whai kaua kua. Ia, ia le tua nei tai a whaula o whai tau atua le tala. O le tala masani. Ai o le au ngai le tai au nei. O le toe whaamanatu mai a kia uleo ke kaukala aku. E toe whaamanatu fo ia te oe le ke mai moa mai le tai au nei. Langa i le taunu unga, ma le whaavavau leo lo tātou wā ngai atu ne iai, o vi ia le tua. E le tangata na te i loa le whaavavau e alu iai, e lua whaavavau le whaakari mai kua le oki. O le si tangata ngā le fia ma eva ma ka whao, e enjoy le o langa i le lalorangi nei. A le whamele whiongo pa ia le tua, e le whai moka kou le lalorangi nei. O tātou o tangata o le kaku au mau le lalorangi nei. E le whai mō ka kou. Au oumanga ka penga e le atua. Le ola e whaavavau. I le langi i longa malo. E whai mō o e whai mō au. Whai mō le tā pena. Mai e i loa le atua lea. O lau whai tau atua tusi le le tai au nei. O le luka e se fulu ma le ono. Fwai upo se fulu iwa. Ia e whangata mai le fwai upo e... Tolu se fulu. Ia mana ia foi pea fesi tatou fai tau ngā tusi. Ia le tua, ia whalongo lei. O le tasi tangata mau oa, ua ofu i le ofu pa uli, ma le ia vavae, ua tali le leia lava ia i aso uma. O le tasi tangata mativo fo ia ingoa i ala salo, ua taatia i lona faitotoa, ua lilo i le papala. Ua mana tele ia e ai moi mea ua pa uifo i le la o ai ale mau oa. A ua mai uli ua eto na papala. Ua o foi ina oti o le tangata mativa. O na avea lea o ia e a ngelu le fata o a peramo. Ua oti foi le mau oa. Ua tanu, ua i se oli. Ua whaatau ka ina o na tepa e ai lea o ia. Ua nai loa mamao atu ia apera amo malasalo i lona fata. O le awhangata mai i le whaita wina. Lea lea o whaasoso ina atu whapea le tato o mata upu. Lewa e whalongo iei, pei ona o whai atu. E lua tangata. O whea le i tangata i e tō lua pa e wawa ai le kala. They are in the same place. Kasi ale no whanga le i tangata ia. O whea,
o le mau o i kokongu. O le tangata matiwa i fafo. Fafo i fia. Fafo ai i le fale o le tangata mau o. Ku umai la le taimi nei. Le te tatou te iai le lalolangi nei. We are in the world. All of us. Le kauki kokongu uma o le lalolangi. Kukusa le leia ma le mau o lea. Ma le tangata matiwa. Sai le ngofoanga e kati. Ai kilo foi la iei. I le ata o tangata i e to rua. Ese. O le si tangata o le tangata mau oa. O le si tangata o le tangata matiwa. E whape nā le ata o le soifuanga le. O lo tātou wola whakasi. Ma le au mau mea. Ma le au mau oa. O tātou. O ka kouka ke makikipa. But, o le ka koe iei mai le ngofoanga e kasi. O le ala ngofoanga e tasi, le ka koe iei ma le au mau oa o le laulangi. O le ka koe laulangi. E vava aila iei le whamatalanga o tangata iei e to rua. Le ese o le ko inga lifestyle. Le o lai tangata iei e to rua. I le ngofoanga le tasi. E whapenga uma le o langa. Ma le lifestyle o le au mau mea. Ma le au miliongea. Ma le au mau oa. I le lalolangi nei o lo kako wola whakasi iei. E le kukusa i le lifestyle o le mau oa i le lalolangi. Ma le lifestyle o le ke mai moa mai. Oe le tangata matiwa. Ai o la utala ia te oe le tae aole nei. E te matiwa i mea o le lalolangi nei. O nai e te matua i e mauoa. E te mauoa e ke milio ngea i mea faa lea tua. O le ese senga lea. Kele o le au milio ngea. Ma le au mau mea o le lalolangi. They enjoy their lives in this world. What about us? Ka kou tangata matitiwa. Ka kou ke makikiwa i oa. Ma mea o leolanga nei. Material things and even money. Ka ke makikiwa i mea ngā. O le hale mea le tatou te mau oa i le tae au nei. Wow! Tatou te mau oa i le upu i le tua. O whele o le tangata ia. O whele le sai e tangata ia. Sai le ngofoanga e kasi. Sai kokongu le mau oa, sai fafo lea. Le tangata matiwa. Ai vava ai la iei. E le ese senga o le lifestyle. Sa ola ai le mau oa. Kele anga mea e vai iei. Whamaia. Vai le ofu. Vai le ofu o le tangata lea. Kusa le leia ma le au mau mea. Ma le au milio ngea. Le iei i to tonu o le laurangi nei. Le kau ke ora whakasi makama ia. Don't worry about them. Worry about yourself. Aua ke popole fua iei. Leave them alone. Focus your life to Christ. Ia va ai pea oe i le atua. Ia e va ai pea oe ia Yesu le whakari mai o. Aua ke popole fua. I te ngatsa o le larangi. Aua ke popole fua. No wa ai aku wa whaka avale le tangata mauoa. Whai o ngā whare o ngā motels. Whai lo ngā waa whai la. Whai lo ngā waa lele. What about us? Le hai man kako mea whapenga. Ai te iloa le oa le mika ia wali ia. O le oa le lefa mai e le fionga pa ia le tua. Aua ke whaapukua oa le larorangi ngei. E ai e monga. E eli e tu e tangatanga o i alu mai ia. A le hale oa lefa mai kau ke whaapukua. Kako whaapukua oa le langi. E le sao i eise monga. E le oa ku eise kangaka oi. E ngā oi mea. Le te whaapitua mea o le langi. Vai foi la iei. Peo nau whai atu le tae aole nei. E matautia. Matautia le lifestyle mo le tangata mau oe le laulangi nei. Au e ke popole, au e te atu wale. Focus e oe le mea lewa e ai. O whea le ilo mawhawhau. O le ilo tatou atua.
Wa vai la i le me le o tupu i. Pe o no fai atu. Le ala o mai le oki. Wow! E o le oki kanga kamau o ma kele anga mea. Kele anga kupe. Kele anga ka vale, kele anga va lele, kele anga pasi, kele anga va. E o mai foi le oti ia te oe le ise mea o ia ke oe. Le tangata mativa, e te mativa i mea o le laro rangi nei. A ngai ke mau oa i mea o le langi. Le ala o mai leo. Se tatou wava ai la iai. Le ese esenga o le mea le o mai. O iwa kwa kako ilo ai. Le ese esenga peo na ufai atu. O le me alu i le tangata ngake i loa longa kua. Ma le tangata e ola i le lalo rangi ngi. A o mai le oki ngake le i lopa o fea me alu iai. A e lua whaavavau lai tua atu o le oti. O le ola e whaavavau. Ma le whaasala e whaavavau. E whaasala se oli. E whaavavau se oli. E whaavavau le ola e whaavavau i le malo o le atua. O fea o mea i e lua le ke kapenga i e. Pe a whai leta to te iai i le lalo langi nei. A ai ngā lausaka, ai ma le whaafitai. O mea ua whoa i mai e le atua e tatau ma le aso. Aua ke popole fua i le vaianga le ke wakula e ifo i ore drive through. Whakaua la ko pusa Kentucky ka i lua ka i kolu. Ke wa aia ku tangata lai, lei. Aua le leanga i fua tatou loto. But enjoy le mea wa mai e le atua i o a ao mo kako lima. O le mea ai lea e tatau ma le aso. A ua saua ngā o le pirikaki ma le alaisa whaapopo. Wha mai ale awa onga le fionga pa ia le atua. Whaafetai i le atua ma pa ia mea ia. O mea lea ua tatau ma le aso ngei. O le alaisa whaapopo ma le pirikaki. Po le sosi kamako. Ai ta alofa i le tangata mau oa. La e kumu longa fale i mangu fasia. A o la i le oi. Lea la. Le o mai le oti. Wow. Te le tangata. Oro soifua maola. I le lalo langi le nei. Le tātou te ola whaatasi ei. E leo saungi. E leo kāpenga. La kouke le iloa. Le mea o i ei pēa o mai le oti. Male vala au o le atua. Ai whaafitai a te oe le ke mai moa mai le tae au nei. Maa u mai tātou uma. Le kau ki i loa lo tātou atua. Leo a tātou talia Jesu Keriso. A o e soifua ma uola mo tātou iai lunga o whonga ele nei. A o mai le oti. Laua e loa le me ke alu iei. O oe a. O le a ele aluai le ola e whaavavau. O a o fo i mala o whiriwhiringa. Ma o me whai le lalolangi nei. O le a o le aluai le ola e whaavavau. Oe, o au. Kerusiano ma le au whatuatua i le tae au nei. Ia e alu le ola e whaavavau. Aua ke kerusiano i le lalolangi nei. Le ngofoanga le i le mau oa ma la salo. Ai ke ue oki. Laku e le alu le ola e whaavavau. Laku e alu le pafe. Laku e alu i se oli. Ke ilo se oli. E makau kia. O se oli le nga alu i le mau oa. La kala mau oa. Wakangi mai kongu ngā e vevela. Ai va ai le mele na tupu i le maua. O le se o le mea mai mana onga o le maua. But it's too late for him. He's already there. Lawa i ko kongu. Ale wo ko mai onga manga onga. Kalo fai le maua. Kalo fai a te oe mau. Moi ka ko uma pea fai kauke. Ola i loku i le lalo langi nei. Ai o mai le mele o le oki. Ai laku le alu le ola e whaavau. Ai laku alu ole le melenga kangi ele mau ole. O le fesili le tae aole nei. Ua e saung. Ua e tapena. Ua e iloa le mea a o mai le oti ma le vala aua le atua e te alu ye. Ia e iloa. Kaunga e iloa. Kaunga e tu mau wai stick where you are. Auange e fefo iai.
Awange e alu luma e alu kua. Awange e alu kua oso e ukafa. Ia e tu mau le meo e tali tonu iai. Ma o ina ai oe ma uma i tato uma. Peira o le kala lea. Ue wa ai lifestyle o tangata. Le kako ke ola whaakasi lunga o le ele ni. Kako wa ai tupulanga. Le fia o tupulanga i meo le kingo. Maku inga ngau o le kingo. Ai au le kele o tu ngau o le kingo. Le kaukala ele kusi o karitia le lima. Oka o le muli lua o le whaikaanga o le ifo i kupua o le kauakange. Kele o le mon meo le whawhawhingi o le whawhakenge. O nanga o po ula. Mai. Se foru fiku le lei mea ngai ka tala noa mai e karitia e lima. Ai kako kilo la i e le tala lea. E fōlinga mai. O mea i e se foru fiku lenga enjoy ele maua. Ai sea, alanga nga ke maua mea. E tele ia le oa ma le tamau a inga lai longa lima. O mea nga whase se inga ai le maua. O iai whatasi mala salo i le lalolangi le nei. Ke kilo. They are at the same place. O ia i kokongu a la salo i fafo. Kalo fai ia la salo. Kalo fai di tangata mativa iei oe iei au makakou. Kau ke makikiva. Kau ke le maua mea lai ai ele ma oe te tonu o lona fale. Ia aele o ai lai mea te ai ai. Mea faa lea nganga. E te ai le upu a le atua. E te ai le alofa. E te ai le ono sai. E te ai le oli, e te ai le file mu. O le anga le lei, e te ai le anga le lei, o le anga alofa. E te ai le ngau ia. E te ai le file mu. E file mu roko. Pe e ai ngau le laisa marekoko sa moa. Ai whawhere tangata lai ai mai kukongu lai, ai mai whasipovi. O papakiu o hamea. Ka lo fai tangata nga. Pe o ngawhamaile fionga pa ia le tua. O le fale ua tumu i mangu fatia. O lai ai le oi. O e tangata mativa. Vi ia le tua. E ke ai ma le whawhekai. Saua nga o lea. Whawhekai. Whawhetai e so. I mewa e foai. O mea ai e tatau ma le aso. Ai ngesos kamako. Ai o kai au. Ia ai le moa. Ai le whasipopi o lare me o mea ngā ua kakau mo kai au. E le kakau du whasipopi mo le aso ngi. E kakau irisos kamako ma le alisa whapopi. Ia mo le sime. E ke le lope ke au dia kai au peri ai. Vi ia le tua i nei chai au fo. Se o kako wawa ai lai kiki ai le tala lea. Ngā ua o maila le mea ka ureo. Vi ia le tua mai sau paki mai sau popo ia i le tua i nei chai au. Peo ngau whai aku. O le tala wa e whaalongo so iai. Ai o le au ngā o le tala le chai au nei. E toe whamanatu mai e te oe. Maha mai tato uma. Ma le tino ke riso. Aso i ua kako iei. Kako ke leo ko iei ngi aso le lei. E kele foi keru siango e mali lili o la ko loko i aso ngi ua kako iei. E kele foi keru siango e koe o i kua. I aso ngi ua kako iei. Aisea, leanga o aso o leo la tupu tele. Lea mio leanga. E koe pa o i keru siano ma le au whatuatua. Ma koe o i kua ma whapea. Kua i leva nga whaakali Iesu e le koe sau. Ongo sai. E ke le pule a Iesu kai mi sau wai. Le lau whamai. Whamai o foi ina oti o le tangata mativa. Whamai, ua o foi ina oti o le tangata mativa iei oe iei a. Ku uia tātou i ala salo tangata mativa. Wai rea se seo kako isanga waalele. Amu ia se keusiano isanga waalele. Amu ia se keusiano isanga wafaila.
Amuia se kerusiano ma se tangata whaatua e isanga pasi. Pasi wha maru ke le fo ie. Peo pasi e whea i tamaiti a onga. A le wha mai uoti foi nge le tangata mativa le woki i la salo. Wha longo le lei kerusiano le tae au ne tamai. Ona ave le o ia e a ngelu i le fata o a pera amo. Oilenga vea la salo. Ina ua oti o a ngelu. Whaelenga ave i, whamainga ave le fata o a pera amo. O lona winga o lo whamanga natu mai e a te oe. Le kerusiano makiva. Le kerusiano le mause mea. Don't worry about that. Awe ke mawhawhau le ke makiva i mea o le tino nei. O mea o le lalolangi material things. O mea nga o lalongei e ngaka i lalongei. Kau ke le o ma avengi wa lele mangi wa whaila mangi basi. Mangi kupe i le rangi. O mea ia nga o mea o le lalolangi. Whaftai le lei pea whai o ingi mea whapea ngā ia te oe. A o le mea ngā le tae au nei pea ono whai atu ia te oe. O whaamangu ianga mea ngā. Ai ke le i kango i lau taui. Ne mea ka o le reward. Our reward is in heaven. O le kako kaui e le maua i lalong e whako a maua i lunga. A o mea ke kau ke receivinga i lalong nei. O whaamangu ianga. Blessings. Vi ia le tua. Pea whai isau wa lele isau pasi e isau wa whai la. Vi ia le tua lele. O ke le whai ako le anga. Le anga kau o nga mangu wia. Nea, le tino ke riso i meo le kingo a kako iai i lalo i pe o longo foanga le sa iei la salo ma tangata mau o. E vai lai ai mai ai kong. A le kilo ma tangata mau o. Le va ai mai ai a oe ma. E kele mea o le mativo o le tangata lea. Ai koe papala. E mai. E makiva koe mai. Le ai se mea ai e au mai ai ai. Kilo mai oranga e ko e mai de kulou. Ia papala o tangata mativa. Tu te lo to sa mo ele le anga lau fai vo le mai de. We vai le manu ala vea. Lai e hio la lau fai vo. O le manu lono manua. We vai e. Famole to e mai le ia. Ia la salo i. Ale ala woki loa. Woki. Ndeu fa me wa ave a ngelu le fata o Abraham. Lelo winga o le mea. Wa vaku Abraham o ia la salo fa ki e fata o Abraham. Le ai. Ele ia vaku ia la salo fa ki e se faka o Abraham se kurou le kai au ngi. E te lo le winga sa o le mea le malango foanga lea. Ai fai tau ma so e atili ia ile. Ile no foanga le nga ave fa ngofo ai. O le place of honor. O le place of honor. Le nga ave ia ngelu la salo fa ngofo ai i fea. O fea o kafa o a pera amo. The place of honor is next to Abraham. O le fata ita inga a fai o a pera amo lei le wa oki malo au mai lo e angelu malo se tu lo po o foi fa ngofo ai oi fa ngofo le mele tau the place of honor. What is that place? Next to Abraham. O longo winga e ngofo oi i tafa o apera amo o elea sa e makiva i lo sa e ai nga le laisa fa popo i lo sa e au nga ma e tau tua i le tua si ai laisa ai pe nga ai e lengi ai pirikaki ai pe nga o le ai lo fa mo nga o le te malama i le me te alu i ai pe o mai le mele ka o le oki le woki le wo mai angelu wabe nga aku loko lua malafa ngau kulo eri pu oi le kaimi nga
Wale vangale aise oe. Ole kai mianga ba ese ele tu ole nganga mai ake oe male ola. Ka kia longa le kingi ka ngaka. Ale kai minga laua o aku ia angelu e vaku loa nganga I kafa o Abrahamo. Ai fa fea la le tanga lisi tangata lei. Lewa mua oki tangata mativa. Te kako vava aila le oki a lisi kangaka lea. Lea sai fea. Lea sai I le ngofoanga lea kasia sai le la lolangi. They are at the same place. Lea sa ngongo sa race foi fapea. E race lesi kokong. E race lesi fafo. Manguia le olanga le kongu I meo le tino. Ai manguia le olanga o tangata le fafo I meo le langi. Aua la ke popo le fua. Ili tangata la ke va yakula manguia I meo le kingo. Vi ia le tua ni ta o kako va ila le oki tangata longa dua. Fa mai. Ua oti fo ile mau oa ma ua tanu. Oe va ile mele o kau mai. Ua oti fo ile mau oa ua tanu. Ole ale mele misi I. Ole ale mele misi I nga woki tangata mau oa. Asa moa ma le au kensiano. Va ile le tala. Ole ase me o e lo le misi I nga woki tangata mau oa. Woki kangaka ai mele le. Woki le kangaka le kali le leilanga soa. Woti le tangata le se vai mangaya, se vai Nike, se vai Adidas. Mo nga ofu vai li vai umi. Wai vai e le mele misi I. O le ale mele o misi I nga woki le tangata le. Ele I o maingi angelu e ave longa nganga. Le ai mo se angelu nga sawe ave de ula le. Le fa mai ya. Fa mai le wakangu. O fele mele walu ele nganga o tangata lea. Ele o alu lunga ele mele ya pele amola walu la lo. Se ka ko vai la lo ile mele walu ele nganga o tangata. Le ngale fa mai wakangu. Amene. Ola se o nga mo o ma mai tata uma. Pe a fai ka ke enjoy le o langa ngai ma me o kingo ngai. A ngalo ya tatou le tua, ngalo ya tatou le oki, pe a o mai. Ngalo ya tatou o e le si mea lai kua koloki. O le ale mea lai tua atua le oti. O le ifa vavau e lua le mo fai ko le fakari mai kua yo. O le ola e fa vavau. Ma le paafi e fa vavau le fa sala le tua le fakari mai yo. Le wa fa longo e nga oki Saua le va lele angelu piki ele nganga o. Ole, ola salo ave lunga, ave ku ka fakafo Abraham. The place of honor. Ele avaku fa ke ele fakafaka o Abraham. Ke ua mole, ke uma nga vaku ko inga o makua mole. Le ole winga saonga le mele fa me fata o Abraham. The place of honor. Next to Abraham. Ke fia ngofo inga ele I kafakafa o Abraham. Te fia nofo ina kensian. Ia aka. Aka ma e mafau le tai aole nei. E te tau ona tātou no nofo next to Abraham. Awange I o mai le oti. Ia oe maa o mai kako uma male au kensian. O ale o whanongo iei. Le wakangu. Ele ai mo se angelu nga sawe ape le nganga le ula lea. Oronga winga le wakangu ila lo I. O ila kau kei noa. O le walu ila lo I le nganga o le ula. Le po feo la lo I le walu I le nganga. Se tato wawa ai la iei. I le whamatalanga le tuspa ia ele se upo au. O le upo le tua. O le kala. Wakako whaalongo so iei. Ale ua toi whamanatu mai le kai au ngei. Mo oe leke mai mo mai. Maa u le whaasoa atu mai kako uma. Inga ia get ready. And prepare ourselves. Awa ke eva, awa ke kafao. Wo le taimi ea. E wha ea e io tato ulu I le langu. Ia se ka kofa vai foi la iei. Fa mai ua oti foi le mau oa ma ua tanu. Ua I se oli ua whaataunga ina. O foi vai la iei le anganga.
le nganga o tangata le wa kangu fe me le o e longa nganga la wa se oli a fe le wa ile nganga o la salo la le ka fa wa pele amo amen e ke fia hoki alu lo nganga ngale me le Abraham the bosom of Abraham o e pe ke fia alu I le media fa mai a lo se oli kalo fai le mau oa talo fai le tangata sa fia e ola ma enjoy mea o le kingo ngai ma tuina nau o le tino I le olanga nei le ala o mai le o ti le wa va ai le ese senga o tangata e to rua sa ola I le ngofonga kasi sa ola I le la rolangi nei le wo oki le si alu le manguia ale wo oki le si alu wa vai le se senga e ke fia pe ke fia e te fia alu ka fa apela amo pe ke fia alu se oli o le fa malosi le amo mai tato mai le tai au le nei awange e ngalue loku ai o mai le oti e le alu ka fa apela amo e alu o se fa manatu le amo tato le tai au nei Cristiano male au fatu tua ngo le kai me fa e tato mata I le langi ai sia walata lata ona fa aula ina I tato walata le toe fio mai o le tato wali o Yesu Keriso va ai I le sio manga ma me o tutupu I le laro langi ia nga tupulanga maso I wakako ai vai foi lai fa mai wo feme walu ele nganga fa mai ua I se oli ua fa atau nga ina ua ma ora kanga kaya lu se oli ora kanga kaya o fa ka nga inga fa mai ele oi ka fiola kangi awoi kwa vela le ngai mea woi ka le lava e te lo esa mo male au Cristiano e ke le ko sala mo le ko Yesu wa vangoa pe e alu le ngofonga ngai le ngofonga le o le time nei ki sala mo ai e kere ko akonga ki sala mo yo but wale Yesu wa vangoa it's too late for you ele mafainga ko er wese mai le mere wa alu ye le ngofonga le o se oli fa mai fa taunga ai nai ne sa fa ka nga inga ile nganga o le mau oa fa mai o ngofonga o ye le tau fai tangi a we ma le lili va o ngifo o le ao ko ma le po e fa vau ele alu uma fa pe mai le tua ia malole on sai ko e kasi masinga ia release o ko le ai fa vau le no fonga ro ye tau fai tangi a we ma le lili vau o ngifo mai le fiongo pa ia le tua o le ngo fonga le fa mai ele ma make o la ko ilo bi ia le tua nei tai le wa fata nga ina ia le maua se fai sau filifilinga lele a fai o Cristiano e te maua lele ele anga lo maua o le tangata fatu tua o le tangata Cristiano ai e mauti no lele ma e sila fia ma o iloa le nofo anga o mai la le me le tau le oti unga e alu le anga lua fa va le fa kani mai tu le oti o le sikanga kanga le enjoy nga o mai o le oki fa mai o mai le oki o ma oi ka lo fa ya ke oi le fa pe ala utala oi o mai le oti o mai le oki au ai ke fa pe nga ai e fa longo I me ye lua le tu le oti le walu la ye le tangata le walu ye ne mau le tangata sa fia I tu ina nau ma meo le kingo ni kalo fa lele u fa ka nga inga I se oli ai ale tangata le sa makiva sa mai sa lava I le ngionga lava ngionga la o ye le tino ni o longa loko la sai le atua ki nganga makiva ai vivi I makiva ai
ki nganga le ai e le sia so I ala sa le ai vivi ia I le tua sa sulu ai longa I e mai le vai aso a ko I ala sa vivi ia I le tua sa ia I loa le tua sa ia I loa le ngofoanga le ala wo mai le oti le ala wo mai loa angelu la ko taxi ava ko ai ka lo fer kan kare le wo ki ele ai mse angelu musawi mala ko ai ngale mai eli pu ko ai lo ila lo I le ala wo cha mai le me le sai le nganga tanga tale sa mo le wo fa longo ye fa mai lo la ia fa mai ona tepa ai le o ia wana I lo mama watu ya hapera amo mala salo I lona fata wamai o fele lo mai e mauoia ia la salo ora la kilo mai la lo I se oli sole kalo fai e te ope a fai ai alu I se oli ai kilo aku I tangata sa lua ngalu e fakasi kilo aku I lau fai fe au kilo aku lo uso a te a kono kilo aku lo ko lua la yo wow au fele wo ita o le wo se oli le mawo ale nga ke lo aku ai ia la salo le ngofo ka fo apram ma nga ye ole o ngale mai talo fai ya o e ma mai ka ko pe a fai ka ke o le ngofo nga makangale ai kilo aku nga woya fio lai olai ngarki nga ole mai sa pa ke vi ai le tua au fel mele wo e kaua woya lele wakangi mai se oli lele wa famila aoki le vela wo fia ingu I lele mele wo tupu I ndewo sala mo no foanga se o koe sala mo I was too late o le sala mo e ke le fai o le sala mo e ke fai I le la rangi nei le ata te soifu ai ma o orai o le sala mo ka ke apala I wa o mai lo le oti ia nga e alu lola ia a fai nga e sala mo nga la kule e alu le me le nga ave ia la salo ai a fai ke le sala mo ia nga e alu lole le me ngofo nga le ka o se uri ai ke we ki ro nga kunga a fai re nga o ki mo lo mo ku por kamalo a ki lo kunga woia vai a tet le ku mai o woia vai a mam woia vai le fai fe au ai ka lo fai a o le me le we kangi mai wo se ro ngofo nga le we alu ia ia ole ese senga le na ole ese senga le na o tangata ia e to alua o le lifestyle le sa olai kasi ale me lengu kusa I nga le oki e oki ni maua e oki ni makiva e oti tangata ai melelei e oki fo le kangaka le ai melelei e oki kangaka e failanga pe asidipa e oki fo le tangata sa vali lalo le ngio se vai o le oki e kukusa o mai tangata e kukusa o mata tauli pe o mai le ta o le oti o kua aku lao le oti e lua la mea la I tua yo la fa karikari mai I tua atu le oti ia e loa la mea nga e lua o le ke ola ia e ola ia e loa o mai le oti pe ke alu e ke kolo o le oki o le preach o le oki o le awala lau papa yo the other side le ngai loa e ko kele ka yanga la ko loa mai ale apostolo Paulo o lo woti o lo manuia le vai ai le yoki Paulo o lawo ngai loa oki on manguia o longa ola o lawo yoki so o ile ola apera amoma malasalo la yoki so ia fa no foi la le si va ngale fa mai ona alanga atu ile o ia ua fai atu louta mai apere amo ia e alofa mai atia uma ia e awina mai la salo na te fufui ngile tumutumu olonta mai lima ile vai e faa malulu wailo unei lau faiva awa
pua ngā tia I le mumu o le afi. Wow. O le ale mele o tupu tangata lea. Ua sala mō. Ai sala mō le no fuanga si se. Le ale mele o tupu tangata lea. Ua sala mō. Ai koe a mai mō ngā manga o ngai se oli. Le se o le mea ua a mai o ngā manga o ngai se oli. A le fa mai ai fai kau a ko le tala le. Le manga o mai a mua ya la salo e la kuma se vai. Le vevela se oli. A le kau mai. Le manga o e kuri aku ya la salo. E vevela le mea. Vevela le mea le ta o se oli. O le se o nga motato. E ke fia alu I se oli pede. Pe ke fia alu le whakawhaka o Abraham. Ia ngai ke ngofo marekani. O oe ke karia visini. O le au ngā le tala lea. O le au maisi au onga mo tatou uma. Aongi o kako o le mere ka o se oli. Aisea, langai mu le afi, e vevela. Le vai e fia feingu o I ka ngaka. O le fe I le hao ma le po. Pe o le laua iku voi le le. Famai o le mea e le tau fai tangi au e ma le lili vau o ngifo. O le mea ngā leo ngā o ngifo le li. Ua o ngifo. Ua vevela le mea. Fia maua se soa vai. Aolonga ponga. E le ingi pai I mele. E le mo se vai I ngufanga le. O le makua I vevela o se oli. A leo fai meene mana o ngai I. Se kuri o kuha. Waku singa vai ua vevela ke le mea. Manga en manga onga. Lesi manga onga manga ia le ipaka ko o kui. O le loa e tangata lea. O le ionga uso le le feo ki le lalo le lalurangi ni. Le longa ainga. Loe vai e manga I o fe au. O fe au mai se oli. O fe au mai se oli. O mana onga mai se oli. O lele o ngā o mana onga ia ma fe au ia mo oi ma umai tato uma. Ili tae au le. Inga ia ka penga I ka kou. Saungi ai oe le te mai mua mai. Ia maa ufoi. Ia le tino ke riso le au whakua le au pa ia le au pele uso. Matua whawhine I le ali. Le tino ke riso. Oe ia ka penga inga. O ka kou. O ka kou. E au ngā ia. Langa ele o ka ua mai I ngō le. Mai ngō le a inga o. O tangata o le mauoi. A lenga manga o e inga I alawe inga o ngauso ia. Au whamai au ngi oku ngā le mea nga. A ia o fia. Ia o le mea la ia. Ia la salo. Vai manga I o mana o ngō tangas. But it's too late. Laua ia o. A kirkilo whaila ia. Le whamai ia. Whamai ia le tali e tangata le ai longa manga o nganga. Au ke poli. O le i mose ma le au prefeta. O ai sa whaalongo ia mose ma le au prefeta. E le I whaalongo I le ula lea. A o ai tangata ngā whaalongo I. Ngā whaalongo I la salo. Ngā whaalongo ia mose ma le au prefeta. O le mea ngā lei ngā alu ma maua e la salo le ngofoanga lea. The place of honor. I kafa o Abraham. Le anga sa usika ia mose ma le au prefeta. Sa whaalongo ia o onga. A le au prefeta. Ai whawhea le ula lea. Whawhea le tangata lea. E le I whaalongo iai. E le whaalongo ia mose. E le whaalongo le au prefeta tangata lea. Lea wa koe whamangaku wa ku iai. Awa iai o ise ori. Au ke pole. Au ke pole o uso malo wainga. La iai mose ma le au prefeta. Ia wa ngisi upu wa. Ia wa fo ilalanga. Lou le whaalongo ia mose ma le au prefeta. A fai fo ila le whaalongo uso lai lalo laurangi. Ia mose ma le au prefeta. O longo winga e o mai uma I ni mene ke e au ke pole. Au ke pole lai e au prefeta loro. Lai lau whainga luenga pa ia le tua. Lai I fai fe au. O le lako kiuke ngā malo lako whaivaranga. O le tangata e whaalongo I le au whainga luenga pa ia le tua. Ma au aunga a le tua. E ola I le mele I apera amo malasalo. Ai a whai e le whaalongo. O longa winga. E o mai fo I le mele ke I o uso. O ai le a mai mana o ngā mare whi au lea. O kako.
E au ngai a tatou, e au ngai a oele ke mai moma, e au ngai a, o e au ngā mo kako uma. O le ala kako me fai, salamo. Repent. Salamo. Fully tua ia mio leanga. I turn to God. Yes, repent means to renew your mind. Renew the way you think. Ia sui lo mafafau. Lo winga now le upu repent. E mako ai e turn. Lo kua i le sala. Ma le o langa lea le lifestyle le ke olai. La i lo patua le lifestyle lea. Le ke olai le rangi ngi. Ma e kuinga ngau ai i le sefuru ma le fiku. O kuinga ngau le tino le fia i tupulanga ma le anga kupulanga ngi wakako i. Ai whaasanga e o mata i le tato wali i o Yesu Christ. Sui lo mafofau. Romans full lua fo ipo e lua sui lo mafofau. Awa ale suia lo mafofau. Ia e ke ini mau o e ku. Ai sui lo mafofau. E salamo. Mai atato wa mio le anga uma. Ia e ke i ala salo ro faku. So le kiki a kuauso. Rasa no che iso le kiki a kua. Maua leo no fonga le the place of honor. Le wongo foi. Le wongo foi kako kamau o lasa. Ya, va vai foi la ye. Ma sa popo i ele tu ni cha. I ele tu ya. Fa mai lo la ia. Ona fai ane leo apero amo lo watali ie vai. Le wakali mai apero amo lo watali ie falo. Lo watali ie. O le kali lea, le wakali mai aperamo, o faiane leo aperamo. Lo watali ie. Ia e manatu na e maua o mea lei lo langa. Na maua fo ie la salo o mea leanga. Wow, le wato e wha manatu mai e i. Ni le tangata e alu i se oli. So le. Nga e maua me le lei. O e iai lalo, le lalo langi. O la salo lea, nga ia maua me leanga. Le wakali aku aperapu. Langa lau fa mea kuri aku ia la salo ma se vai, fa susu longa lima. Se kui longa lau lo fa mo koi vevela, o se oli e vevela sa moa. Le au kerusiano, le uso ma tu fa fine le ali. O le fe au le mo kako uma. Remind all of us about that place. Hell. Fa mai lo la ia. Fa mai lo what le lei I lo wo langa. Na mau fo ia la salo o mea leanga. O le nei ua faa oli ina ia. Ua puapua ngā ina oe. Ua vai lei unga. Ua vai lei unga o tangata I to alua. O le ale mele ua kupu ia la salo. Le ua faa oli ina. Ua fia. Le ua iei lea. Ile ngofo anga sao. Ile ngofo kaimi sao. Ai oe. Le sao. Ai kikilo iwa ile melea. O le opposite. O mele le lei nenga fia ile larurangi. O le opposite o mele lei nga. O le faa puapua ngā kia oe. O mele anga le ke sau mai oi mele le raulangi o longa I unga e fa polonga inga fa kinga inga oi I mele ka o se oli mele anga lesa tangata ai mele anga lesa I tangata ai elengi mala ai soska mako lenga I le larolangi o fe mele le o fa oli ina I fe ai le langi vi ia le tua nei tai au fo o le aka mangingo le mo ele ke mai mau le au kersiano ma le au fatu tua le tai au ni o se koi fa mangaku mo kako uma o kako iai le ralo langi we are in the world this is a place for us to prepare ourselves molea for eternal life ai le se oli o kako iai la
ma e soifua ma o iei ma kako ola i le arolangi. Fai lau whiriwhiringa lelei. Fai lau whiriwhiringa tatau. Au ai ke ka whao i le arolangi. Au ai te fia i le arolangi. O ke alofa mele fia ngopa ia le atua. O le kangaka i fia i mea le arolangi. O le kangaka ngaia wa ingo wa ika i le atua. Nanga lingi mea le atua mea ie kou ki fia ei. O mea le arolangi. A whaila le kau ki fia i mea le rangi makui ngā ngau. O longa winga. O le ara kau ke ika i le tua. Vi ia le tua nei tai au whau. Tai au whau praise a lot. Ia, whamai lola ia. Whamai ele ngata i nei mea uma. A ua tu mau le vanu tele i lo tātou wā. O le mea lea. E le masao ai. O e ua i nei ua fio atu i ate outou. E le masau mai foi. E ua i nā i ate i mātou i nei. Wow! E lua kali ia. E lua vaenga le wakali mai e apere amo i iskako uso mau ole. Oi vai e. No e ale mea ngau wha aporonga inga oe. Ua ngau wha atinga ina oe. Ai se alanga e nga e enjoy mele lei o le olanga ma mea o le larorangi nei. Sama kua i ngalo ai ake o e lango foanga lewa e sau iei. A le ala wa e vai ia. Ia, le ala. A o ke poli. A le ala ua mai. Sorry bro. Lesi mele lo te fieta watu ia te oe. Wa iai le vangu kele. Wa iai le vangu e le lopo femenga kama iei. E le isi ngata anga o le vangu lea. E le loa si po. Pe o vangu ia le lalangi. Po le ale maua la lo le vangu a o i tangata e kaua i lalo le ka ele o le vangu. Pe a o atanga. Vangu ia le lunga o le fonga ele ma lalangi nei tatu te. A o le vangu le kau kalai i. E le lopo feme ele muta anga o le vangu lea. Fa mai o le vanu tele. Nale mele fa mai e. E le koe masao aku ko ngaka ia i ngei ngā. Le ai masesi o ka ngaka ia o ngei le piko ngi e koe sao aku i ngā. E le ai fai masesi o ka ngaka ngai ngā. E koe sao mai i pea fia sau i. It's too late. Le wei le vangu o umanga whaka oko e le atua le vangu. Le kua oi. E vai le tangata leo i se oli. Mare tangata leo i le mele i upper amo. Wa vangu. Wow. Uso. O ke le koe sao mai i. Po ai ale tangata ngai ngā wasala mo ngai koe fia sau i. E le koe sao mai sisi i. Maresi mea. E leo i ngai. Sa kong. Sa kong ko sala mo le la rang. Sa kong ko sala mo le lo. Ia le la ko mai ko sala mo mai nga. Awu ko ai. E se me nga we sala mo ai. Nga we sala mo ngo fonga se. Nga fiu a mo se mala o perfecta le lo fe ku ya o ya ele sala mo. E fia enjoy le la rangi. Le la we vai. Leo e koe sala mo mai nga. Ia ki kilo vale vangu lele. O ke le lope o femenga kai. Fa maluru aku la uso. E ke le koe sao mai. E makua i le loa pe fa fenku koe mai. O le akanga. Mo tatou le tai. Ma vai foi le. Ia. O leo umo whangata mai le vangu wa e a te autou. E le masao mai foi o e ua i nā i a te i mātou. Whamai, o na whai atu le o ia lo uta mai o te wha a tonga atu i a te oe. Ina ia e au ina atu o le manga onga longa lua lale. Ia, o le manga onga leo umang whaku e kuli mai la ia la salo mase vai. Ia leo umang kari longa manga onga. Sorry bro. Kele koe sao mai. Mai ange pe de moa i ngā se papakiu a kane lau sua i ngā.
O fea foi ke manga kuar fale I kua pidi. Fa mai oi. O fea foi au. O fea foi au mea ai. O fea foi au papakiu. O fea foi au wa. Eve vela. Mali e o fale I ku foi anga au so. Pe o le fa manatu mai ele mele. Pe o mele o ki fai au kuai. Sorry. Wa kuai. Ya kong le pe fa vala wa ku sisi angelu ma o apele amu. Ya wa vorenga. A fi wa mose mala wa nga le lo fa ku ya o salamo ya e fa ya ke le salamo. Ya le la we o ki le we sa we vala we salamo mai nga se me nga ki salamo ai. O la lo e ka nga salamo ai. O inga e wa ku I ka nga ka le salamo. Ya e vai foi la me le wo fai. Le wa sala mo inga ia ko la o mai mo manga o nga mai nga ngo fonga se le ala o sa lo manga o nga lo nga manga o nga e o mai le no fonga se kasi le o nga ta o mo ta to ia ile tai au ni fa mai o no fai atu le o lo ta mai o te fa to nga atu ia te o ia ina ia e o ina atu o ia ile a inga o lo ta mai a wae to a lima o uso ina ia moritino atu ia te ila tau ne ila tau o mai foi ile nei mea pua ngatia le foi manga e koe kuri a la salo ila lo oe vai le o sala moro ngo fonga se le o oso le alofa le o sala mo koe oso le alofa inga i nga uso le le la langi a o se le me le o le wai le o fai a koe sau e male vai le se mea le fo ko fa mai le manga ku uso le fo ko manga ku uso I na vai kai mia o ai longa nga no fa yo uso la sa fisio wa mafia kama au ku mafia kama le kele o nga memalanga o kele kupe kele pisingisi ngofo ilungo fa kunga o ngofo ilungo kupe le ala woki kau kele lo penga lo fa yo uso au ila lo ale yoki ala ola ale foko oso le lo fa yuso nga woki la ku vevela mena le ala wa mai le lo nga o ale le ko fe mai apera se kuria kuia le manga wa ya luska le manga e tuli yaska ko kamale mo mo manguia le kamale mo fa oli inga so le ya kuria la enjoy ia le lang la wa enjoy e la salo ia ye le ngofoanga leo pole pusum leo wa per o enjoy ala ere ai lo mo kama ia ngare ia vi ia le tu le ala fa mai wo fa ia ne per amo ye le ko kali me fa per amo le request lo ngaro le o ya te ila to mose male au perfecta ia la to fa longo ia le wo america ia ma o ngalo awa ke pole uso o le mose male au perfecta ia la ko fa longo ia ia wala lo le fa longo nga ia mose male au perfecta ia le la wa saunga le we ko sala mo nga we ko manga ku nga yo uso ma e fia ingu mai nga o tu le anga e fa longo ia mose male au perfecta e ke lu o mala salo yo mele ia pe amu ai pe kai yangi o lo le fa longo malo fia kama malo fia sio le kele o Amerika ma inga nga wa la ko inga ai anu nga ola salo yo mele ia pe amu praise the Lord vi ia le tua nature for what a story for us e fa mangaku mai ka ko o ka ko yai o yai le ola male mana vo le ola io tato ponga isu o ka ko yai I le la langi male au mau mea male au milionea mai la to e tele le o mare chama ai au ke pole ele popole fa kasi ai dia la salo ele popole fa kasi ai la salo ile ula le saka penga makiva ye saka penga fia ai ia la salo ile manguia le male mea le wo fa oli ngai o ia ile ngofoanga le ai Abraham ia vi ia le tu fa malore au fa petu ia lo uta mai Abraham aua
a fai alu atu se tasi ia te i lātou na ie ua oti e sala mo ai i lātou ua fai ane o ia te ia pe a fai lātou te le whaalongo ia mose mai mahi e le whainga o le mga ongo o tangata whamai a ua whapeatu ia lo uta mai apere amo a ua a le ai a fai e alu atu se tasi ia te i lātou na ye uoti e sala mo ai i lātou. Wai wale mga ongor kangaka. E mga o e lakur kangaka le uoki. Inga ia sala mo ai o nga uso. Oi la alu ye. Ola fai uoki ia. Ola mga o e lakur sa kangaka oki. Ola ane to inga kangaka oki e. E mawhainga pe a fai fo lele alau ele tu se me fa pe ko elu sa kangaka oki e lalo. Ele alu ia wala fo woki ngai ele alu ia ele alu e ula le alu e kau yo ngauso le anga la woki ala wala ngo fo nga sese o le tanga pero tanga tale woki le min ele manga orga ka ola salo le tanga tale o ele mangui le tanga te woki e alu la e kau yo ngauso uso awangi a oki sese oko o kere manga oko ke o le mele ko uso ai o ke manga o inga iyo ko mai le mele o ke ye pe a ko feoki pe lo winga ngale usale manga o sent se ka ko ka ye woti mai manga ye fa ngol mana ongo chamalo e fa mai manga onga ala fo wa pe lo ye mata vatu ni nei ta pe fo ringa mai fo ia le tu nei ta pe fo ringa mai e fi manga o ye mau sente e apramo ia la lo yonga uso ele ma fainga ko ya lu ya alu foi le wele vang o mo sai nga enjoy le site nga lo sea o nga tere mo tatu ile termine o tatu ale fa maya manga ku diska ko oki mangar ka ko woki foi le karikong wai kusalo kasinga o meaning o le mele manga o ia le mau e tali tonu wai o nga uso le lo o le tangata le o le kanga kale le woki sa mele lang e saula i le me e ka mo sa mai de piko le la sa ai le sa mai o le mele nga ia ai sia la ngale ko sa mai le vangu le ka ki ai se manga ia pe va le fai ngol fa fai tau le tonu la fiong pa ia le manga ia maro le manga ongo o le mau o longa fa la vela so wrong place he's already there lawa ye fa mai lola i ole vai nga muli le o chato pe a faila to te le fa longo le o ka ko ka de program pe a faila to te le fa longo o le fa longo le me sili ona tau o tato yai le nei la rang o e soifua ma o ola ma tato yai i le la langi nei ia tato fa longo i le upo le tu ia tato fa longo i le au fainga luenga pa ia le atua o lo la ko fola i nga kupe le upo le atua i le aso ma le aso ea e ka penga inga ai o e ma uta pena ina ai tato le ngofoanga le wei la sa awa le fa longo tato mo ka ko le fa longo i le au perfeka ma ka ko le fa longo i fai fe au ma au na le to o longo winga e entla ka ko i le mele i le mo e fa longo tali na fa uma to e lo le tato ma ta upu le taia pe a fai la to te le fa longo ya mose ma le au perfecta e ui lava ina tu mai se tasi na ye uoti la to te le mafafai lava fai ngau le akari ku sape a winga i ese kangaka woki wa koe ku mai nga ye woki ku sape a lua koe moli mau woku ye ai vai loko kangaka e le mafai lava pe a lua ku ye la salo e moli mau woku ye dia mea ia e le mafafai kangaka o le hale mea le ua tupu i loto o tangata ua faa maa loto o tangata
ua fiu whapenga le taimi nei o tatou nei. Wo i le kaimi ua fiu le au whainga ruanga pa ia le atua. Ma au auna le atua. Mose ma le au perfecta. E la haunga aku le upu lea a le atua. Au ua makua i wha ma a loto tangata. La tau te le fia talia ina le upu a le atua. Wa le fia sala mo tangata. Ai kalofa. Ia te oe mau pe a whai tātou te le sara mo matalia ina le upu a le atua i loto soifua ma so ufo i ora. O le ase a onga, o le ase a o ngā o le whi au lea mo tātou. Sa mo ma le au keu siana. Time is short. Time is running out. Wo o mai le taimi ea tātou te tāpena. Pena ai ma le poko. Ka penga lo ainga, ka penga le whangau, ka penga oe. Ona o aso ia o tātou iei. We are so close the rapture of the church. Wa ka kou laka ku lava. Ele taimi e si tia ele e kalesia kereso. E ke fia iei inga. Ta lofa ia te oe. Le tangata, le ke whaalongo me le upo le atua i le asonu. Ta lofa ia te oe atali, ta lofa ia te oe a whawhingi, a whai o oe o e whaalongo me le upo le atua i tai au. Ka lofa ia te oe. Atali, a whawhingi, pe a whai alu le si tianga. Si tia le kale sia kerisi. E ke le ai. Ho le taimi ta pena ai. Wo le taimi tātou te sala mo whaatasi ai. Wo le taimi tātou te tutu whaatasi ai. Ma ta pena. Wo lata le sitia. Wo lata le toe fio mai o le tātou li o Yesu Christ. Vai oe nge ke ua koe fio so elo kama. Vai oe nge ke ua koe fio so elo ki ngā. Hau ele koe vai ua alu sitia ngā. Ka lofa ia ke oe. Pe a whai e ke le maua e ke le alu si tianga. Ke fiu e koe sue o makua. E ke fiu e koe sue o koma. E ke fiu e koe sue o ki ngā o le sisi. Aua e te whata mala. Talavou tama mateine e le tino ke riso. O le teimi e whae e o tatou ulu langi. O le whaito toa le toa e fia mai o le tatou li o Yesu Christ. Whawhiana e te tonu he le meta o sitianga. Hawai le tala ia Filipo ma le unuka. Hore te mina si itia e na wa ese i Filipo le nganga. Mai o fiu le unuka i koe au kino. Longo winga whapenga. Le teimi e alu o le sitianga i kelo. Ka penga i kelo sa ungi a kali. Tala vou tama mateine. Le tino keriso. O uso matua whawhine i le tua. O le taimi tātou te saungi. Get ready and prepare ourselves. Time is short. Le upo le ale tua mo e. Mo au mo tātou uma. I e nei tū lao leso. O le tātou whai u tika. I o vaile tua lo mātou tama. Pautai mo la upo. O le upolo toi whamanatu mai e a te mātou o lau whanau. O le upolo toi whamanatu mai e lau e kalesia. O le upolo toi whamanatu mai e le au pele, le au paia. Le au whatua tua uso ma tua whawhine i le ali. Wo le taimi, ne whaea e o mātou uru i le langi. Wo le whaito toa alo toi a fia mai. E leo se taimi mātou te toi whaatua atu ai ai. E leo se taimi mātou te toi fe foi ai ai. E leo se taimi mātou te toi masalo salo ai. Wo o mai le taimi mātou te tū mau ai ma whamaoni. Ma ngā lulu e puno ai. Awa mātou te le loa le taimi le aso. Male tu aso. E whaafua sei mai ai lau fio. Ai e saunia i mātou uma. Mo lea aso lo mātou atua. Ina ia wha oli ina i mātou.
I le ola e whawawau. Lo ma lo. Ua e saunia mo I mātou. Tama lafo I atu I ngā ruenga mai e alu o ngā pa ia. Ia wha atoa, ia wha malamalama, ia mori o. Ia ai o whina ngalo maloto o lau e kalesia. O tangata ma le tino ke wiso. Ia I le tae au ni. Ia lawe ina se nganga mo lo ma lo. Ai o le sili o ia me uma. Ina ia tasi le tino ke wiso. Ia wha malo sia ai le tino ke wiso I le aso. Ma le aso, ma le aso. A o mātou wha tali uma atu. I le aso lea na e fola mai. E te toia fio mai ai Iesu. Se upu o tautala I o le tusa ma lau whaafonga. Wha ngalo mai iau. Lau au ona. Na ia fo iatu mea uma I lau o fio. Ina ia vi ia ma vi ia ai oi. E whaavavau. I lau suafa pa ia. I lau suafa mamalu. I lau suafa mau alunga. I lau suafa lau tele. I lau suafa loloto. I lau suafa o lo iei I le alofa. O lo tumu I le alofa muti vale. Le suafa leo o mato alii o Yesu ke iso. Ua o tatalo mavala. Au atu ai nei. Amene. Ma amene. Praise the Lord. Ia mai a tau nei le tinu umalo fo mafulu. Ia o te whatu Samoa. Ia ili nei tū la o leso. Tō whāsoifua. Samoa. Hey UP family, we are doing a $500 Mother's Day giveaway. To enter our giveaway, you have to be registered with UP Group Money. All you have to do is follow these 3 steps and you'll be in the draw to win $500 Mother's Day giveaway.